Hello beautiful people, welcome back to my YouTube channel. Thank you so much for joining me. Thank you for being here. I really appreciate you. Do not forget to subscribe if it's the first time coming across this channel. Subscribe and join in the community. Yo guys, I am so happy. I'm happy to see this for uMakhwela. Upostile on her social video yakhe ke etrendayo enxibe kakuhle usisters i-makeup on point. Kule video uya-advertiser usister, u-advertiser inwele by uBelali Beauty. Inye ke into endenza ndibe happy bethunana kule video ndiyibonayo kaMakhwela. Nizokhumbula a few weeks back I did a video for uMakhwela ndisithi kule video ndirhalela umbona efumana i-collaboration deals aka-advertise izinto nomntana akhe amfake kwezo zinto ezo. Ndandisithi nje ndirhalela umbona ezenzela igama ngaphandle nje koba abe ngunumber 5 abe nguMrs Msiliku. Simthandele into zakhe azenzayo ecaleni. So ndiyavuya ke ngokumbona emhle apha efumene le collaboration deal usisi, ndiyamvuyela kakhulu. Ibindistressa kakhulu ke le nto yoba kuthiwa wayekisa umsebenzi ngoba uba nguMrs Msiliku kuyabhatala. Uzawuhlala emncinci kangaka alindele i-R100 esuka ku-Ethel King ngoba kutheni nabethuna. And I feel i-universe iye yamamela kule nto nandiyithetha. Ndimwishela ke ibe sisiqalo sezinto ezintle ezi, ingathi angafumana nezinye ii-deals nje ezinye ezinkulu ezodlulayo lena ezininzi. Asibuya mani kwisizini elandelayo, season 10. Sibuye eyi-business woman ebhizi nje usisi all over kwii-socials zethu. Advertise into ezinkulu mani, iimoto ezidurayo zeemiliyoni. Noba sinazo imali ezozithenga as long as nje inguye. Uthi lo besiphuma kuye usamke benxityiswa nje impahla ezizabantu abadala. Abuye enxiba kakuhle impahla ezifanela yena ezilingene ne-age yakhe. Independent man usisters, abe independent, aye kulinda i-R100 azoyikhutshelwa nguxhego lakhe. Amkhuphele i-R100 abe nee-R100 zakhe ezizawungenela yena abe ezisebenzele. Happy bethunana, ndi-happy ubona le video. At least izinto ziyahlangana for uMakhwela, azenzele nje igama lakhe ngaphandle kuba attached ku-Ethel King. Khona ke nenye ividiyo yakhe ke uMakhwela etrendayo. Kule video ukwigroove sana usisi, ukwigroove uvula ishampeyini kuyo. Ndithi izaza nca emntaneni. Yho hayi samke uyityisa idust shem ii-haters zakhe. Abanye ke ababa besithi makayeke uposta, ndiyabona ngoku udicide ukuziposta yena esenza yena nezinto zakhe. Ambekele bucala u-Ethel King kuba nguye lo uthethisayo kuthiwa makangaposti yena. Hayi samke, phila ubomi bakho mntasekhaya, phila ubomi bakho sisi, usemncinci for le zinto zingaka, ezi ngxaki zingaka zasemzumbe ziphezu kwamahlombe akho. Phila ubomi bakho mntasekhaya, masibone more of you usenza into ezinkulu. I-brand deals zikhontacta left right and center. Uzame yonke into nase-ekutheni ke sikubone. Andazi ke kwenze njani ke kwi-social network yakhe kuTikTok. Xa ndijonga kubo ndibona nje iividiyo ezimbini or ezintathu, the rest andiziboni. Andizazi noba zidilithiwe or noba uzihayidile ke, mhlawumbi uzihayidile. Uyayazi uba kukhona i-monitoring spirits ezizawubona, so mhlawumbi udicide ukuzihayida into zakhe. Sazi ke bethunana, kodwa ndimnqwenelela nje ngathi angafumana ezinye izinto ayeke nje ezizithethisayo, aposte ifumana ii-deals. Ndiyayithanda ke le i-version ndiyibonayo kaMakhwela, ndiyayithanda kakhulu. Okay, let me leave this video here for today. Thank you so much for watching. Do not forget to subscribe if you haven't subscribed yet. Until next time, ndinithanda. Bye bye.